Armsad õed ja vennad, Jeesuses Kristuses, Jumal väga õnnistagu teid täna kõiki ja eriti kõiki isasid. Tänasel isadepäeval tahame mõelda kõikidele isadele, olla isa, see on suur vastutus, suur väljakutse, eriti tänases segases maailmas ja tahame tänada kõiki isasid ja ka julgustada. Ja tahame mõelda ka nendele isadele, kes on juba täna igaviku kutsutud, kuid kes on annud edasi meile selle vaimuliku pärandi õnnistuse. Pean ütlema, et mul on isadepäeva jutlusi üsna raske pidada. Olen pidanud seda mõnel korral tegema, aga alati on selline tunne, et mida ma nüüd siis räägin. Olen küll, võin öelda, et suure pere isa, mul on 3 last, 4. on sündimas, aga ometi tunnen enda isana suuri puudujääke ja ka ise suurema osa oma lapsepõlvest kasvasin perekonnas, kus vanemad läksid lahku, elasin emaga ja seetõttu on mul üsna raske isade päeval jutlust pidada. Aga jutluse aluseks me loeme psalm 78, ja loen sealt esimesed 8 salmi, mis ütleb nõnda. Pane tähele mu rahvas minu seadust, pöörake oma kõrvad minu sõnade poole, ma avan oma suu õpetus sõnadega, ma ilmutan mõistatusi muistsest ajast. Mida me oleme kuulnud ja mida me teame ja mida meie vanemad on meile jutustanud, seda me ei taha salata nende laste eest. Me jutustame tulevastele põlvedele issanda kiituse väärt tegudest, tema vägevusest ja tema imedest, mis ta on teinud. Ta asetas tunnistuse Jaakobisse ja seadis Iisraelisse seaduse, mida ta käskis meie esivanemail teatada oma lastele, et tulevane põlv seda tunneks. Lapsed, kes sünnivad, et nemadki tõuseksid seda jutustama oma lastele ja et nad paneksid oma lootuse Jumala peale, ega unustaks Jumala tegusid, vaid peaksid tema käske, ega oleks nagu nende esivanemad kange kaelne ja tõrges sugu, sugu, kelle süda ei olnud kindel ja kelle vaim ei olnud ustav Jumalale. Aamen. Et meie tulevased lapsed, et nende süda võiks olla kindel ja et nende vaim võiks olla ustav Jumalale. Juudi isad võtsid juba varakult ja võtavad oma lapsed varakult kõrvale, jutustavad neile lugusid selles, kus on nad pärit, millised on nende juured, milliseid imesid on Jumal teinud nende ja nende rahva elus. Ja selle läbi juba varakult kasvab nende teadvuses kindel identiteet ja teadmine sellest, kes nad on. Ja siis, kui nad on isegi teiste võõraste rahvaste keskel, siis nad ei kaota ära oma juuri. Ja ka meie lapsed puutuvad kokku selle maailma suundumustega, puutuvad kokku selle survega, kohaneda selle maailma ulaeluga, aga isade vastutus tänasel päeval eriti on ka õpetada ja kasvatada oma lapsi Jumala kartlikult elama. Et ka nendes võiks juba varakult tulla esile ja kinnituda Jumala lapse identiteet. Siis nad ei kõigu, siis nad jäävad ka püsima. Ja Jumal on seadnud nii, et perekonnas vaimulik vastutus, vaimulik autoriteet on antud isadele, et isad annaksid edasi selle vaimuliku pärandi õnnistuse oma lastele, kes kannavad siis edasi selle oma lastele. Mida me oleme kuulnud ja mida me teame ja mida meie vanemad on meile jutustanud, seda me ei taha salata nende laste eest, ütles psalmist. Ja täna ma tahaksin vaadelda piibli valgel mõnda isa olulist rolli.
Võib öelda, et kõige olulisem roll isa puhul, mida me ka näeme Piiblis, on see, et isa on perekonna vaimulik juht. Jumal on koguduse seadnud nii ja rajanud nii, et perekond on justkui väike kogudus suure koguduse sees. Ja kui me mõtleme, et kui koguduses on 10 perekonda, kus on siis isa, ema ja oletame, et 5 last, see teeb 7 inimest perekonnas. Ja kui need perekondasid on 10, siis see tähendab seda, et juba on 70 hinge, kelle vaimulike vajaduste eest tuleb hoolitseda. Ja koguduse karjased, isegi siis, kui nad töötaksid ööd ja päevad ja annaksid endast kõik oleneva, nad ei suudaks mitte kunagi hoolitseda kõigi nende hingede vaimulike vajaduste eest. Aga ainuke võimalus, kuidas kogu see hulk oleksid karjatatud, kuidas nende vaimulik kasv oleksid tagatud, on võimalik ainult siis, kui iga perekonna pea kannab endas vaimulikku vastutust, olles koguduse preester. Tugev kogudus koosneb tugevatest perekondadest. Vanas testamendis moodustus kogudus perekondadest, mida juhtisid perekondade peamehed, kes olid ja võtsid vaimuliku vastutust. Mul on olnud ka siin koguduses võimalus näha, kuidas sageli meie koguduse karjased on koormatud küsimuste ja muredega, mille puhul õed võiksid pöörduda oma abikaasade poole, mille puhul lapsed ja noored võiksid pöörduda oma isade poole, aga sageli nad ei saa seda teha sellepärast, et nende isa ei ole täitnud vaimulikult karjase kohuseid. Kui sina oled mees, siis sina oled perekonna preester ja nõnda nagu pastori ülesanne on korraldada vaimuelu koguduses, viia läbi Jumala teenistusi, õpetada Jumala sõna ja kasvatada kogudust Kristuse meelsuses ja vaimus, nõnda tuleb ka igal mehel seda teha oma kodus. Paulus kirjutab oma usupoeg Timoteusele, keda seada koguduse vanemateks. Ja üks tingimus on see, et ta peab hästi juhatama oma perekonda. Esimeselt Timoteuse 3.5 ütleb, sest kui keegi ei oska juhatada oma peret, kuidas ta võib hoolt kanda Jumala koguduse eest. Ja kui me näeme siis seda ja mõistame, et tugeva koguduse alus on tugev perekond, siis pole mitte midagi imestada, et hingevaenlane teeb endas kõik, et perekonda lõhkuda, et abielu, kristliku abielu naeruvääristada ja rüvetada ja perekonna püsivust ja tugevust nõrgestada. See on kõige otsesem saatanlik rünnak koguduse vastu. Ja ka meie ühiskonnas üks suurimaid needusi on isatuse needus. Üks katoliku nunn töötas vabatahtlikuna vanglas ja kui lähenes emadepäev, siis üks vang tuli ta juurde ja palus, et kas tal oleks võimalik talle muretseda üks emadepäeva kaart. Ja nunn siis tõigi talle selle emadepäeva kaardi ja kui ka teised vangid kuulsid sellest, siis ka nemad avaldasid soovi emale kaart saata. Ja see nunn pöördus ühe kaardi firma poole ja sai annetusena suure kasti emadepäeva kaarte. Ja see oli väga menukas aktsioon, vangid seisid järjekorras, et saada omale kaart ja see emale saata. Ja kui tuli siis isadepäev, siis sellel nunnal tekkis mõte, et võiks ju ka lasta saata isadele kaarte. Aga kui tuli isadepäev, siis mitte ükski kinni peetavatest ei tulnud tema juurde isadepäeva kaarti küsima. Sellepärast, et enamus nendel puudus isaga igasugune normaalne side või neil ei olnudki isa. Ja isa puudumine
oli ilmselt ka paljude elus see põhjus, mille pärast nad vanglasse oli sattunud. Nad olid sattunud halba seltskonda, seejärel pannud toime kuriteo ja sattunud vanglasse. Ja selleks, et meie ühiskond oleks terve, selleks, et meie lapsed võiksid elada normaalset elu, selleks me vajame täna rohkem tugevaid isasid, kes seisaks kindlana usus kui ealeski varem. Isad peavad hakkama kuulutama oma perekondades Kristust. Ja ma usun, et ka meil on kogudusena siin kohas kasvuruumi, ka minul on palju puudujääke isana ja vaja selles rollis kasvada. Tugeva koguduse saladus on tugev abielu, tugev perekond ja kristlik kodu, kus on tugev vaimulik juhtimine. Teiseks me näeme piiblis seda, et isa on perekonnas turvalisuse ja kindlustunde tagaja. On selline vana ütlus, et minu kodu on minu kindlus. Ja kindlus on see koht, kuhu me saame varjuda ka selle maailma kõikide nende hädade eest, kus me võime tunda ennast turvalisena, aga sageli paljud perekonnad ei ole mitte just kõige turvalisemad kohad. Ja ilmselt ükski inimene ei raja oma perekonda mõeldes sellele, et see kindlasti laguneb, vaid me kindlasti tahaksime rajada kõik oma perekonnad, oleme püüdnud rajada selle tugevatele alustele ja lootnud, et see püsib. Aga paraku statistika ütleb, et umbes 50% kõikidest abieludest lahutatakse. Ja nagu ma ütlesin, ka ise olen kasvanud perekonnas, mis on katki läinud ja mäletan, et minu klassis enamus õpilased olid perekondadest, kus kasvatas ainult ema või siis oli kasuisa. Ja mõned üksikud lapsed olid pärit tervetest perekondadest. Ja mäletan seda, et kui isa ei olnud, siis see oli üks ebaturvaline ja ebakindel aeg. Et turvalisus tähendab kindlustunnet ja selleks, et perekonnad püsiksid, need tuleb kindlustada. Ja tugev perekond on rajatud Jumala sõna alustele. Jeesus ütleb Matteuse 7. peatükis peale mäejutlust 24. kuni 27. salmis, iga üks nüüd, kes neid mu sõnu kuuleb ja nende järgi teeb, sarnaneb aruka mehega, kes ehitas oma maja kaljule ja sadas padu vihma ja tulid veevood ja puhusid tuuled ning söössid vastu seda maja, aga see ei varisenud, sest see oli rajatud kaljule. Ja kui rajame oma elu Jeesuse sõnadele pühakirja õpetusele, siis rajame oma elu tugevatele alustele. Kui me vaatame piibli perekondasid, siis pigem on raske piiblist leida ühte sellist eeskujulikku perekonda, ideaalset perekonda. Pigem me näeme, et perekonnad ei ole kaugeltki ideaalsed, sest perekonnad koosnevad inimestest, kes võitlevad patuga, kes on sageli ka enesekesksed indiviidid ja seega pole midagi imestada, et ideaalset perekonda on raske leida. Inimesed teevad vigu, teevad üksteisele haiget ja alati ei lähe meie elus nii, nagu me tahaksime. Ja meie enda eludes tuleb ette olukordi, kus me kukume läbi ja veame teisi inimesi alt. Ja samuti tuleb ka meie laste eludes ette läbi kukkumisi. Ja selleks tuleb ka jällegi isadel õpetada lapsi selles, kuidas raskustega toime tulla. Igal aastal ka siin Oleviste kirikus toimuvad tuletõrjeõppused, et juhul kui on vaja jumalateenistuse ajal kirik evakueerida, siis valvurid teavad, kuidas inimesi välja juhatada, et siis kui on olukord käes, me teaksime, kuidas käituda. Ja Jumala imedest rääkimine annab neile usku ja lootust, et ka nemad saavad oma elus raskustega hakkama. Lugesin mõni aeg tagasi ühte raamatut, kus oli räägitud ühes perekonnast,
Pereisa otsustas lahkuda ettevõttest, kus ta oli kaua töötanud ja otsustas oma ettevõttega alustada. Ja alustamiseks kulutas ta ära siis kõik perekonna säästud, võttis pangalaenu, seadis ka oma kodule hüpoteegi, aga see ettevõtmine ei saanud kunagi jalgu alla ja teda tabas ka ootamatu haigus ja üsna pea oli ta pankrotis. Ja vähe sellest ka pank nõudis, et nad peavad oma majast loobuma. Ja kui nad pidid siis oma viimaste asjade järele minema, siis selle mehe abikaasa ütles, et ma arvan, et me peaksime ka lapsed kaasa võtma. Mees oli sellele vastu, ta ei tahtnud, et lapsed peaksid seda nägema, kuidas nad oma armsa kodumaja ukse viimas korda lukku keeravad. Aga ema jäi kindlaks ja ütles, et ma arvan, et lapsed peavad nägema seda, kuidas sa oled pankrotis, kuidas sa sellest välja tuled ja kuidas selle olukorraga hakkama saada. Ja nad võtsid lapsed kaasa, lapsed panid kottidesse oma mänguasju, vanemad panid kokku oma isiklikke asju ja siis nad seisid oma maja trepil hetke vaikides ja keerasid ukse lukku. Aga see isa alustas uuesti äriga, tal õnnestus jalad alla saada, perekond taastas oma endise olukorra ja siis, kui selle mehe poeg sai suureks, alustas oma ettevõttega ja pidi ise pankrotti läbi elama. Ja ema tema käes küsis, et kuidas sa ennast tunned, siis ta mäletas seda, ja ütles, et ma mäletan lapsepõlves seda, kuidas see sama asi juhtus isaga. Ja ma mäletan seda, kuidas isa sellest välja tuli ja ka mina tulen sellest olukorrast välja. Et need lapsepõlve kogemused, need perekonnas saadud õppetunnid, need kannavad meid läbi kogu meie elu. Kui oluline on, et isad õpetaksid läbi eeskujude, kuidas ka raskustega toime tulla. Millised on need perekonna mustrid, kuidas lahendada probleeme ja lahkhelisid, kuidas me anname selle vaimuliku pärandi edasi põlvest põlve. Viimane mõte, mida ma tahaksin jagada, mida me näeme läbi piibli, on see, et isa on õnnistuse edasi andja. Vana testamendi aegadel oli isa õnnistuse edasi andmine lastele ääretult tähtis. Ja pühakiri ütleb, et sellel isa õnnistusel oli määrav roll inimese elu saatusele. Ja kui poeg või tütar saab oma elus kaasa isa õnnistuse, siis siin peituvad ka sügavad Jumala tõotused ja korda minek elus. Isad andsid edasi Jumala õnnistuse oma laste elude üle. Enne kui palusin oma abikaasa kätt, siis sõitsin tema isa juurde ja palusin sellest tema õnnistust. Ühest küljest on see selline ilus traditsioon, aga teisest küljest peitub ka siin üks jumalik saladus, mida meie lapsed vajavad, et oma elus nad võiksid õnnestuda. Usklikena me võtame vastu õnnistuse oma vanemate Jumalalt. Mina olen su vanemate Jumal, Abrahami Jumal, Iisaki Jumal ja Jaakobi Jumal. Pöördub Jehova Jumal Moosese poole. Jumal on see, kes õnnistab meid ja mina tahan olla see isa, kes annab edasi Jumala õnnistuse oma lastele, taevaselt isalt. Ja siis võime olla kindlad, et ka nende elus on abi tulemas taevase isa käest, ka siis, kui meid enam siin ei ole. Et nad oskaksid abi otsida Jumala käest.
Lõpetuseks räägin ühe sellise lihtsa näite ühest väikesest lapsest, kes liivakastis üritas liivakastis saada välja ühte suurt kivi, mille keegi oli sinna asetanud. Ta proovis seda tõsta, kuid see oli tema jaoks liiga raske. Ta üritas seda veeretada, jalgadega taguda, aga see kivi ei liikunud mitte kusagile. Ja siis isa, kes seda aknast nägi, läks lapse juurde ja laps ütles talle, isa, ma olen kõike proovinud, et seda kivi siit minema saada, aga mul ei õnnestu see. Ja siis isa võttis selle kivi, tõstis selle liivakastist välja ja ütles, et sa ei proovinud päris kõike. Sa ei küsinud isa käest abi. Ja vahes ka meie üritame oma perekondades, oma eludes ise omast jõust nende suurte raskete kividega toime tulla, aga ärme siis unusta Jumalalt, meie taevaselt isalt abi paluda. Õnnistagu Jumal täna kõiki isasid. Tahame olla tänulikud isade õpetuse, juhatamise ja isade õnnistuse eest. Tahame paluda täna issanda kätte kõik perekonnad ja tänada selle eest, et meil on isa taevas, kes kuuleb meie palveid, kes ka rasketes olukordades tuleb meile appi ja kelle poole me võime kõikides muredes ja rõõmudes pöörduda ja panna oma lootuse Jumala peale. Me tõuseme palveks. Kallis isa taevas, me täname, et sina kannad hoolt oma laste eest, et me võime olla kõik taevasi isa lapsed, sinu lapsed. Isegi siis, kui meil kõikidel võib-olla ei olegi isa, paljud me ei tea oma isa või oleme oma isa kaotanud. Aga issand, me täname, et isade õnnistus, isade palved on meie elu juhtimas ja me võime... Issand, nende õnnistuste varal ka ise sellest elust läbi minna, võidelda eluraskustega ja vastu panna nendele katsumustele, mis on meie ees. Issand, me palume sinu õnnistust kõikidele isadele. Eriliselt tahame paluda sinu kätte kõik noored isad meie koguduses, kellel on väikesed lapsed, kõik perekonnad, kõik emad, kõik lapsed. Issand, me palume sinu armu, sinu hoidmist ja sinu juhtimist, et ükski perekond meie koguduses ei puruneks, vaid et meie kogudus võiks koosneda tugevatest perekondadest, kus sinu sõna on au sees, kus perekonnad oma lootuse panevad sinu peale, paluvad sinu juhtimist, kus on eespalved oma laste pärast ja palume praegu lihtsalt sinu rahuvaimu iga perekonna üle, iga isa üle, meie koguduse üle. Tänu ja kiitus sulle, issand, et sina oled hea ja sinu heldus kestab põlvest põlve. Aamen. Võime istuda.